Batakisha witwa Gonzalo Garcia, Vinicius Junior na Arda Güler. Ndakeneye basore twinjire ku bakinyi bamwe na bamwe urugero bariko barakinisha ku munsi we. Turahera ku witwa nde? Raul Asensio. Raul Asensio akinye match zishya kuri zibiri, bwana Houston, yerekana ko urugero rwiwe ruri hasi cyane. Ni Raul Asensio ku munsi w'ejo yakoze ikosa ryatumye agira ikaronka n'ikata itukura. Ni ku rundi ruhande, ku ruhande rwa equipe Al Hilal, nawe uwitwa Raul Asensio yari yarose ikarata, nako yari yagize ikiri yakoresheje penalty. Eske uno mwana w'imyaka 22, Raul Asensio, twari tumaze ko turavuga ko ashobora kuzoba umudefenseur mwiza muri equipe de Madrid, nkuko yama ivuga ngo umudore wanje ni Sergio Ramos. Runo rugero rw'uno mwana Raul Asensio muri equipe de Madrid, cyane cyane muri Mondial de Club, wowe ubwawe urariko urarubona gute? Ya, ubwa mbere na mbere Raul Asensio je novuga yuko ataraba stable, araba stable, kuko ubwa mbere na mbere ari mu burongozi bushasha. No musi ari mu burongozi bushasha, kandi ari muri bwa burongozi novuga yuko butavuga ati je naka ndamwizeye 100%, uko vyogenda kose mfise icizere muri naka, ku buryo naho hoba hari gusubira inyuma kwiwe no mukora. Ahubwo ari muri bwa burongozi buvuga ati hazokina mu bisanzwe turi mu bihe byo kurwanira ikibanza, turi mu bihe byo kurwanira poste. Rero uwuzotsindira poste niwe azokina. Rero novuga ati muri Raul Asensio ntari stable, ntaraba stable, kubera yuko kuko nitwovuga ati ngo Raul Asensio si umukinya, ngo ni umukinya adashoboye. No ico nico kintu nokwemeranya nawe. Uti kubera iki? Raul Asensio turamuze muri saison iheze, nimba hari abakinyi bafashije umugwi wa Real Madrid, Raul Asensio arimwo. Ariko ikindi naco, yego nivyo, twavuga ati Raul Asensio nta makosa yakora, ariko ku makosa yose yakora canke yakoze atandukanye n'ayakoze mu nkino zibiri zikurikirana muri Real Madrid. Novuga yuko rero aracyafise ya pressure yo kumva ati muri box canke muri axe centrale turi abakinyi bashika muri batanu, kandi twese dutegerezwa kugwanira ikibanza, mu gihe we Dean Huijsen asa n'uwamaze gutsindira ikibanza kuri Xabi Alonso. Jewe Raul Asensio bisaba ko nkora ibishoboka byose kugira ngo ni ikibanza. Muri ico gihe rero uri muri ivyo bihe, novuga ati muri wewe, muri mind cyangwa mu bwenge butaratekana neza, ubu kijuragurika mu kuvuga ati nkora iki, ngirene ko ibyo ukora byose uba wifuza kwemeza umumenyereza. Hari igihe rero wifuza gukora ikintu cyo kwemeza umumenyereza, ugasanga ahubwo uranavyishe. Uranavyishe. Ikindi naco nongera nkagaruka ko nivyo, Raul Asensio we ubwiwe aravuga ati jewe yamara umuidoro wanje ni Sergio Ramos. Sergio Ramos turamuzi. Sergio Ramos umupira n'umukinyi byasaba yuko harengana kimwe kimwe gisigara. Harenganye umupira, umukinyi arasigara. Harenganye umukinyi, umupira warasigara. Niyo condition ya Sergio Ramos tuzi. Rero nimba Raul Asensio agomba gukora nk'ivyo Sergio Ramos yakoze, nimba agomba kumera nk'uko Sergio Ramos yakoze, nibyo byose birashoboka. Ariko uno munsi mu bihe bya Sergio Ramos nta VAR yari ihari. Uno munsi hariyo ya VAR, ku buryo n'ikintu wokora, nimba tuvuga ati ego turi wa mugwi ukomeye, bigoye ko twohanishwa ubukosa bwo aribwo bwose, ariko nivyo birashoboka. Ariko mu gihe VAR nayo ivuze ati yamara hari ikintu cabaye, burya action yashobora kuba n'inyuma y'umunota umwe, ugasanga VAR irayisubiyemwo bakaguhana. Bivuze gute rero ivi ibintu uno ntuzeya, ndavuga Raul Asensio yakoze, si ubwo ati ni uwa mbere abikoze, abakinyi benshi barabikoze, ariko ugasanga nta ngaruka mbi bigiye kuzana. Ba Ramos twarabona bavuna amaboko, ba Mohamed Salah bande twarabona bakora ibintu biko, ba Ramos, ba Pepe twarabona bateye imigere mu kanwa ba Lionel Messi, ariko ugasanga nta makarita atukura agiye kubamwo, ndetse nta na penalty ibonetse. Niko urumva, kubera ko arbitre ntiyayibonye kandi nta VAR ihari. Ico nogomba kugaruka ko mu gihe ava avuga ati ngomba guca mu makanda ya ntuzeya ya Sergio Ramos. Ikindi naco, bwana Messi Dike, je sinumva ko twokwihutira kumucira urubanza n'umwana Raul Asensio. Zashara inkino zibiri z'intango. Birasabwa, ari ikintu gisabwa rero, birasaba ko umumenyereza aja kumutegura. Uwitwa Xabi Alonso, ko yivuze umumereza, nawe yavuze amajambo avuga ati uwitwa Raul Asensio kugeza muri kano kanya, ati ntiyari akwiye kuba yokora rijya kosa. Ati kugeza muri kano kanya, ati mugabo kugeza muri kano kanya rijya kosa yari akwiye kurikora, mugabo turagerageza kuko turabikora. Ati uwitwa Raul Asensio kugeza muri kano kanya, ati ategerezwa kuba akoresha akaryo kiwe kugira ngo ashobore kuba yigenza neza. Ati mbere wanashaka uwitwa tugiye kuba tugerageza kugira dushobore kuba tunabiganira ko turabe ngene ashobora kuba akina. Ati wanashaka uwitwa Raul Asensio uno munsi. Ni umwe wakino uvuga ngo akiri muto muri ino ekipe de Madrid. Asensio, je uno mwana mbona ko akwiye gutegurwa psychologiquement. Uno mwana novuga yuko ibintu amaze iminsi ariko aracamwo ni ibintu ni ingorane zo mu buryo bwa psychologiquement, kubera ko Raul Asensio arakora ibintu ubona ko ubwawe bidatahuritse, arakora ibintu ubona yuko umengo arabikoze, ariko ni ibintu ugerageje kubiraba helema bitari bikwiye gukorwa na dernier défenseur, ni ibintu bitari bikwiye gukorwa n'umu central. Mba numva rero ni ibintu akora mu buryo bwa psychologiquement atari sawa. Nibaza Ico ko ni icya mbere numubona ko yakoze Raul Asensio, ariko ntitwokwihutira kumucira urubanza ko ari umudefenseur adashoboye. Raul Asensio arashoboye ya igikene no gutegurwa psychologiquement nta. Nibaza ko mbere na mbere bigaruka handi nyene kuri yaje yitwa jeu pressing. Nabivuze, jeu pressing ni jeu isaba ngo jewe ubwa mbere mbe ntekanye mu mutwe, ikigira kabiri turaza gusatira, hanyuma tuzibirire hamwe. Kandi uko kuzibira uza gusabwa ubwenge bwo kubikora, kandi mu gihe we mu mutwe utameze neza, utiteguye neza, urakora amakosa menshi. Twarabibonanye Ronald Araujo muri ekipe yitwa FC Barcelona imbere ya Paris Saint-Germain, kuko bateje pressing, baduze bagenda gusatira cyane, ikoze akantu gatonya gusa, umusatirizi umwe gusa amaze kukurengana, araza kukubuza équilibre mu mutwe, usange watakaye kuko utari uzi neza n'ibyo uri kurakina ukuntu bimeze. Raul Asensio acumva umugabo witwa Dean Huijsen agishika muri Real Madrid, hari ikintu byategerezwa kumukora, kuko ubu Dean niwe mugabo yatumye Raul Asensio yabura n'ikibanza muri équipe nationale. Cyane. Guca amuzanga muri Real Madrid, umwana ariko aza yigize igikoko muri défense ya Real Madrid, yigize umurideri, abona yuko David Arabura uricara, abona yuko Aurelien Tchouameni bagukinisha muri défense je bakashira. Wowe uramaze kuba wibonamo ko uri umurideri. Uri muri leader muri ekipe ya Real Madrid, mbere ni kuba umutitire ubona umengo wosha kuriko nabifata. Cyane, ugiye ubona bakuzaniye ko umukinnyi yitwa Dean Huijsen akurisha benshi muri équipe nationale. Urabizi yuko Antonio Rudiger akiza aza gukina, kuko n'ibimenyesha makuru biriko bikandika ko yuko aje kugukinana. Ikigira kabiri, Raul Asensio yari mu bibazo, kuko bwana Shima aracana birimwo, kuko mu minsi mikenya yari yitwariwe, yagirizwa ibintu byo gusangiza amavideo y'urukozasoni y'umwigeme ari aho. Akiri muto naho nyine. Akiri muto w'umuminere, byari gushobora no kumufungisha imyaka hafi 4 canke inarenga n'amande ageretse yarakibirimo. Byumvikana ko mu mutwe kwa Raul Asensio yari ameze neza. Ikintu ca mbere camunanije muri izi nkino zibiri za Real Madrid ni ikintu citwa gufata ingingo, kumenya ngo uwo mwanya ndakora iki, uwo mwanya ndakora iki. Ibi ni ibibazo Raul na Kamavinga bahuriyeko. Muri saison iheze baravyerekanye mu nkino bakinye, nubwo batakoze amakosa yatsindishije ekipa, ariko mugabo twabonye Raul Asensio na Eduardo Kamavinga bafata ingingo ubona ko ayifasha ata bwenge bwinshi yabishizemwo nyene, ariko arivyo yabona yarakwiye gukina agaca bikina. Undabire Dean Huijsen, hari igitsindo Real Madrid batswe gutsindwa, Dean Huijsen yari yisanze muri défense ari wenyene, hacaza abasatirizi babiri, bashika ku izamu ryiwe, aguma agenda asubira inyuma buke buke. Uko Dean Huijsen yahagaze, uko yitwaye muri irya action, bijya rero nivyo bita ubwenge bwo muri jeu pressing, kuko hari igihe biza kusabwa yuko wisanga hagati y'abasatirizi babiri umudefenseur umwe. Rero novuga ko ico Raul Asensio yabuze mu rukino rw'ejo ni citwa gukoresha ubwenge cyane gose mu rukino. Kuba winjiye mu kibuga umenga watakaye mu mutwe, udateguye neza, hari ibindi vyiyumviro bikurimwo, no kutiyemera muri wowe, kurya nyine ko muri sezeze yinjiye yiyemera avuga ngo nje kugwanira ikibanza, mugabo ndabona yuko ikibanza ndagifise, nta bahari. Aka kanya aravuga ngo Dean Huijsen arashobora gukina, Rudiger arashobora gukina yagarutse, ubu rero nkoze agakosa gatonya ashobora gutakaza ikibanza. Niyo mpamvu ubukosa buto buto arabukora avuga ngo ntihagire umupira n'umwe uncana ko baze kubona ko igisindo cavuye kuri jewe, ugasanga yakoze ubukosa budakenewe. Pression ibi muri mu mutwe igatuma Raul Asensio akora amakosa. Rero ku munsi w'ejo navuga ngo ntitwosha duhebura, ni ukumuganiriza bakamutegura neza mu mutwe. Raul Asensio n'umukinnyi mwiza, mugabo aracabuze ka kantu nyene ko gutuza muri we, yumve yuko gukina atari intambara, nubwo bari muri jeu pressing, koresha umutwe cyane kuruta ibindi bintu byose. Akabazo mfise ko no munsi match zibiri zose akinye, nta match n'imwe yigenjejemo neza. Uwitwa Thibaut Courtois nawe bivuze neza, avuga ngo umwana Raul Asensio akoze irindi kosa rimeze cyo kimwe nk'iryo yari yakoze, ati mugabo arabizi, ati mugabo nta nubwo ari ikibazo uno munsi. Ikibazo niba afise ko no munsi. Est-ce Eske Raul Asensio no makosa karakora, ubwo ntariko arikura muri liste y'abakinyi dushobora kuzobona bashobora kuzokina muri equipe de Madrid, uwitwa Xabi Alonso akamukura mu biharuro vyiwe? Ano makosa ariko arakora, ko tubonye abitwa ba Eder Militao bagarutse, ko tubonye abitwa ba Anthony Rudiger nakinye ku match ku munsi w'ejo, ko tubona abitwa ba Dean Huijsen bameze uku na kuriya, ubwo Raul Asensio niko aratakaza ikibanza, canke mu mwaka uheze ubu rero yaduhenze? Ubwa mbere na mbere, bwana Meseri Dick, ndakubwire ikintu nshobora kuba ndiko ndanagaruka ko burya ino jeu pressing ni jeu isaba ubwenge bwinshi gusumba inguvu. Ico ni cambere. Je ku bwanje ndanayitahura ino jeu pressing. Hama ikindi naco kigeretswe ko twe ntitwovuga nka Raul Asensio mu mwaka weze yaraduhenze, ntiyaduhenze, bivanye nuko gerageza uje kuraba uno munsi jeu y'umugwi wa Real de Madrid irahindutse, itandukanye ni jeu bari basanzwe bamenyereye kuri Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti imikino yiwe bari bamaze kumumenyereramwo. Uno munsi bakoranye imyimenyerezo novuga ati indwi imwe gusa, baciye batambukira mu higanwa kandi ribasaba yuko baja kugwanira igikombe. Iyo myimenyerezo bayikoranye n'umumenyereza mushasha azanye iyindi jeu yiwe itandukanye niyo bari basanzwe bamenyereye. Birasaba rero ko bano bakinyi baronka umwanya wo gukorana imyimenyerezo n'uwo mumenyereza umwanya ukwiye kugira ngo bashobore kwiyadapta muri ino système, muri ino style de jeu ya Xabi Alonso. Ariko none Ndavuga ati rero, ndiko ngomba kugaruka kuri ico kintu uvuze ati ngo eske uno mumenye uno mu Raul Asensio yaraduhenze mu mwaka uheze. Je novuga ati ko ataduhenze. Ni gisabwa yuko n'umwana ategurwa mu bwenge, agatahura ati nivyo uri Raul Asensio, nivyo uraho, bisaba kugwanira poste n'abandi bakinyi basanzwe bahari musangiye poste, ariko kandi wumve ko uri mu rutonde rw'abakinyi mu Real de Madrid ukeneye. Kuko nizere ko ico kintu arico Raul Asensio akeneye gusa. Ivyo twaranabibonye no kuri nuze kuri Rodrigo Goes. Ku rukino rwa mbere Rodrigo Goes yarakina, ukabona ati niwa mukinyi akagerageza gukina ati nkore ibishoboka byose, nibitakunda ko nsinda, biboneke ko poste yanje ndiko ndacakora ikikora vyiza, kuko nibitakora nibitaboneka ko bikoze ko nkoze vyiza, jewe amahirwe yo kuguma muri Real Madrid ntazoba kihari mu gihe nanje nifuza kuguma mu mugwi. Bigatuma rero Rodrigo Goes buri mupira wose aronse bibone yumva yigaragaza imbere y'umumenyereza, uriko urumva, ugasanga kujya gushaka kwigaragaza binamutware gutuma akora ibintu bitari vyiza, akora ibintu bitari bikenewe. Ariko mbere wanashima na mugenzi ashobora kubivuga nga bwana Patrick ati Raul Asensio ariko arondera kurondera ikibanza, bisabwa rero yuko ngerageza gukora uburyo bwose bushoboka umupira ntundengane, bitaza kugaragara ko Sinkore ikosa. Igitsindo cabonetse giciye kuri jewe. Ivyo biza gutuma rero usanga ariko akora n'amakosa adakenewe. Nyene. Burya Ridiki, nasanze kwirinda ikosa niko gukora ikosa. Niko bimeze. Kwirinda ikosa ahubwo bisaba gusa kudategura ikosa, ukizera yuko iryo kosa utaza kurikora, hanyuma ukagenda ugakora ibyo ubona ubereye gukora. Nizera ko iryo kosa utarikora. Mugabo mu gihe uri gukora ibintu byose uvuga ngo niko nirinda ikosa, uza gusanga uri kukora irindi kosa. Usaba wakoze ikosa kandi. Ushobora kuvuga ati ngiye kurwanya ikosa, kumbe ugiye gukora ikosa. Aho, mu kurwanya ikosa ukora ikosa. Kuri Raul Asensio rero hari ibintu bibiri bikomakomeye bikwiramo bangamira. Ikintu cya mbere ni iki kintu kijyanye no kwitera pression muri wewe ku guhangana ugiye kubona muri ekipe. Burya hari ibintu bigoye. Raul Asensio yahora akina muri ekipe ya Las Palmas akiri muto. Ku myaka 14, muri 2017, yinjira muri ekipe ya Real Madrid. Kuva ico gihe kugeza aka kanya, Raul Asensio yabaye wa mugabo yisanga mu gitutu c'abakinyi aba ariko akinana nabo, kuko aka gahungu ka hari agahungu k'imishatsi myinshi bari banadugije muri sezeheze muri défense ya Real Madrid, kari niko mukinyi novuga ngo yari umukinyi akomeye yari muri Real Madrid B Castilla. Raul Asensio akaba arahari, hakaba hariho n'abandi bakinyi batandukanye baguma bazanwa na ekipe ya Real Madrid kugira ngo baze gufasha, nubwo wabona yuko bidakunda. Raul Asensio aganya ikibanza cyo kuba umu titulaire muri ino B, mugabo agifise ihangana, agifise ubwoba bw'uko ashobora no gusanga yasubiye ku gatebe kandi. Hanyuma duga muri A, asanga Real Madrid atamukinyi n'umwe afise muri défense, na kagahungu bari badugije kaciye kagira imvune ya ACL, y'ama ligaments croisés, nikagiye gukina umwaka wose. Aza kwisanga rero avuga ngo nduze gukina nk'umu titulaire muri ekipe ikomeye yitwa Real Madrid. Nakiniye kuva 2017 ariko ntararonka umwanya wo kuduga ngo nkinire. Raul Asensio araduga afise ico cizere, avuga ngo: "Ewana, ibishoboka byose ndakina mpaka ndabemeze." Yaje afite icyizere pe. Birakunda. Hanyuma iyi saison ikimunanije nuko agiye gusanga Real Madrid bariko barubaka, bakibahera no kuri ca kibanza ciwe bubaka kugira ngo bagikomeze, ashobora kwisanga ku gatebe. Ibi bishobora kumutera ubwoba, iki ni kimwe. Shirako n'akandi kandi bagukina Mondial de Club, bamaze kuvuga ko kwitwa Dean Huijsen ari we agiye kuba ari titulaire. Titulaire, abandi bakinyi ba Rudiger, ba Eder Militao bazoza bagwana ikibanza, nawe karondera ikibanza kindi mu nyuma, avuga ati Dean we yaramaze kuba gitwara. Aka rero na kamwe mu gace n'utundi tuntu twinshi twoshobora kwinjiramwo twa pression ntirirwa ndavuga, ntirirwa ndagarukako, tubuza Raul Asensio gukina ya football yiwe yadugana muri ekipe ya Real Madrid, agifise ca cizere cose nk'umukinyi aje kugira gufasha muri defense itagira abandi bakinyi. Ikigira kabiri, burya je ya Raul Asensio biragoye kwihura n'iya Dean Huijsen. Niyo mpamvu ahari Raul Asensio, Dean Huijsen ntahaba; ahari Dean Huijsen, Raul Asensio ntahaba. Muri Espagne ntivyabaho ngo bakinishe Raul na Dean, barabazi qualité zabo. Ivyo ntibibaha. Muri Real Madrid biragoye gukinisha Dean na Raul. Niyo mpamvu bavuga ngo tuzokinisha Dean na Antonio Rudiger, kuko Raul na Dean bakina ibintu bigomba gusa. Nabo batokina ibintu bigomba gusa, mu mutwe ibi vyiyumviro vyabo ni hafi bimwe. Kubera iki? Raul Asensio ni wa mukinyi muri we yumva ko agiye gufa, ariko arakina muri defense: ndafasha kwa Vasquez canke kwa Trent, ndafasha ruguru kwa Garcia, kwa Garcia hariya. Ndafasha hagati gatonya mugenza kubona Tchouameni ataka, ndaza kumera nk'uwinjiye gato no mu nimero 4. Hanyuma Dean Huijsen nawe ni mu nimero 4 nyene. Ni ukuvuga ni wa mukinyi iyo abonye akanya ko kuduganamwo umupira baduze, niko ameze Dean. No muri Bournemouth niko yari ameze. Ni wa mukinyi iyo abonye hageze kuja gutera imitwe, araduga akaja gutera imitwe. Ntiwamubwira ngo sigara inyuma, usigara uzibiye, ntibibaho. Mugabo uzi undabira umukino w'umugabo yitwa nde? Antonio Rudiger. Antonio Rudiger araduga, mugabo arazi ngo iyo twaje kuzibira, jewe nza kuba inyuma, abandi bakinyi baje kwataka, jewe mba inyuma yabo. Ya mipira yo ku mitwe iza kuduga yinjira muri defense nije ndayitera. Ya mipira irenganye mu défenseur nije wa nyuma nza kuyikina. Raul Asensio nawe aza kuba yaduze, Vasquez umupira umurenganya ndaja kuzibira, Garcia yaduze umupira ukamurengana nije nza niyo mpamvu twabona umukinyi yitwa Raul Asensio atera ama tacle menshi, agira guta akora imipira myinshi, akora ku mipira myinshi. Antonio Rudiger akaba ari wa mukinyi wo gusekiriza rya zamu ryande rya Thibaut Courtois. Mugabo Dean Huijsen ku munsi w'ejo byari bimeze gute? Dean yabazi ngo jewe mpagaze aha haruguru, bagatera umupira uza guca hepfo, Raul Asensio niwe aza kuja kuzibira, agaca yisanga Raul n'umu défenseur wa nyuma, Dean Huijsen ari imbere, bikabagora ukuntu bahagarara mu kibuga. Niyo mpamvu unandabira imipira myinshi ya ama centre menshi batera mu izamu rya Real yose yagwa ku bakinyi ba Pachuca, canke ukabona yuko amanje kwinjira muri defense hagati, baje kuyatera byagoranye cyane. Kubera iki? Nta mu défenseur n'umwe nimero 5 bafise yo mu kibuga. Rero je ku ruhande rwanje amakosa yabaye abiri: nuko Raul ntashobora gusiporota pression, ariko ikigira kabiri ntiyumva nimero ariko arakina iyo ariyo. Rero Xabi Alonso nimba akeneye gukinisha Raul na mu kibuga, iki nico uzonkorera. Raul Asensio, ndaguhaye iki nico uzonkorera mu kibuga. Niho aba bakinyi bashobora gukina bisanzuye. Ahandi bagikina ibi, Xabi niyicarike Dean canke yicarike Raul, akinisha uwundi umwe, Antonio Rudiger akine. Ahandi ho ariko akinisha aba nimero 4 babiri, nta mu nimero 5 yari mu kibuga. Niyo mpamvu rero Raul gutakaza imipira muri buno buryo, ku ruhande rwanje si amakosa yiwe, ahubwo n'amakosa ya G ariko akinishwamo adatahura. Uno munsi kuravuga ngo witwa Dean Huijsen ngo yoshobora kuba ariko arica canke akicarika witwa Raul Asensio. Ikibazo mbere nari nashaka kubabaza, wanashaka shaka ikibazo kivuga ngo: eske witwa Raul Asensio ubwo niwe wabihevye yuko ashobora kuzoronka ikibanza muri équipe de Madrid? Kuri ico Ico kibazo cari nyine nshobora nyine ko munyishura. Kuri ico kibazo, ekipe ya Real Madrid ni ekipe ifise umukoca mushasha. Ikigira kabiri, ni ekipe ifise abakinyi bashasha. Ni ibintu biba biri risqué cyane gukora gukina match imwe ukayikina nabi, ugaca ubura ikibanza, undi mukinyi yayikina neza agaca afata ikibanza. Ibi turiko turabibona kuri Rodrigo Goes. Niwe nagira nayo kakarorero nanje. Rodrigo yakinye match ya mbere yarayikinye, mugabo ya Xabi akeneye yuko ubangutse ibintu, kutirigura uragomeza umupira mu kuguru, ahubwo wowe. Ugifata umupira, agerageza kurondeza bagenzi bawe cyangwa unyaruke wiruka mu kibuga winjire rwose. Rodrigo bice biramunanira. Xabi ariyumvira ngo imbere ya Pachuca no Rodrigo, manze uje hanze gatonya, manze nkinisha abandi bakinyi, manze ndabe nabo ukuntu bigenda. Ikigeretse ko warashima yabura n'uwo mukinyi umwe mu kibuga, bice bisabwa yuko ya nimero acamanza kuyica, binatuma wanashima ngira ngo cabaye kimwe mu bintu byatumye atanamwiyumvirako kugeza aka kanya. Rero urirawo urabizi ngo Antonio Rudiger ariko aje kurwanira iki kibanza canje, kandi urya n'umuvetera afise n'uburambe. Cyane. Dean Huijsen aje kurwanira ikibanza canje, kandi nawe ni umwe mu bakinyi beza, yanatsinze n'ibitsindo muri saison iheze, umwe mu bakinyi beza muri Premier League mu mwaka uheze. Rero ikosa ritonyuze urakora ubu buto bugushira hanze y'ikibuga. Nico rero nari nkeneye ubukoze ubukosa bubiri bukwima amahirwe yo kugerageza. Ikosa rya mbere kuri Al Hilal, wongeye ukora n'irindi kosa kuri Pachuca. Ubwo kuri match ya gatatu ubwo ntidusubira kubona Dino Yagiye. ashobora guca akinisha n'uwite. Apana ngo ntidushobora. Nabitse ariko byanarangiye. Oya, biragoye gusubira kumubona aronka umwanya nk'uko Urazi yahora aronka. Ko ndavuga nani no munsi. Kimwe iyo Raul basi yari umupolyvalent, yari afise amahirwe menshi muri ekipe. Mugabo kuba ari umukinya kinini nimero 1 arafise ikibazo, kuko Antonio Rudiger naza muri iyi défense agaca akora neza, agakinana neza na Dean, kuko ni ya qualité ya zitanu na zine. Uyu mugabo Rudiger nimero 5, Dean nimero 4. Rudiger rero mu gihe yo kwinjira agaca atorana neza na Dean Huijsen, binarangiye. Umugabo yashoboye gutorana na Norma muri Espagne, nivyakunda muri Real Madrid, Raul Asensio baca bamubwira ngo we manze urindire, nitwahura n'aka ga ekipe ka Real Oviedo gaheruka kuduga icicaro uzokina, nitwahura na Las Palmas tuzoguha umwanya ukine. Mugabo igihe cyose tuzoba dukeneye ekipe ikomeye, tuzotanguza Dean nande na Rudiger, kuko nibo batorana. Ibi rero ubu bukosa buto buto bubiri nyene buriko butera bamukura mu kibuga, kuko ubwa mbere urazi yuko Xabi yitwaje ngo yari ku miti, ngo Raul ngo yari ku miti. Tuvuga mu kiganiro giherutse ngo yari mu miti. Ngo yari ku Kumbe miti. twa twamaze kuba umuntu yamaze kubona neza neza gukoramo akantu. Ikosa rya kabiri urarikoze. Erega Umwana ari ku rwego ubu yagiye urya. Ikintu maze kuba ndiko ndabona kuri bano bazungu ni abantu bigoye ko bamenera uruda kugwara, mu gihe twebwe Abarundi tuvuga ati ngo menera uruda kugwara, ariko bo ntibazi kumenera uruda kugwara. Bafise imvugo bakoramo. Aremera akamudefanda imbere y'ibinyamakuru, ariko we afise akantu yabitse mu mutwe. Ego, n'indani wakamaka nakamubwira areka kuvuga twe imbere yacu mugabi we arakamubwira. Turavyibuka kuri Dieu Afrique avuga ati Ansu Fati niwo mwana nzokoresha, nzomukoresha, ndamufitiye icyizere gikomeye. Birangira. Ariko birangira tutamuye no mu kibuga. Nuko kabisa bimeze kuwitwa nuvuga ngo Raul Asensio, urugero rwiwe nuvuga ngo rutari rumeze neza ku rukino rwawe karakina ku munsi w'ejo, yongera anakina n'urukino ruvuga ngo ku munsi wa RD ko akina equipe ya Real. Nuko bimeze, urumva ko uwitwa Raul Asensio ashobora kuba wanashaka yamaze kuba atakaza ikibanza cyo gushobora kuba aratangura mu kibuga. Arabara kugitakaza burundu, mugabo ari mu nzira. Navuze ashobora kuba yashoboye kuba agitakaza muri ino kipe ya Real Madrid. Ariko nyine tuva kuri ino kipe ya Real Madrid twe tutavuze uno mwana uvuga ngo witwa Dean Huijsen, nawe nuvuga ngo nawe ku munsi w'ejo akinye match itari match nziza cyane. Iminota 95 yanakinye, yakoze nuvuga ngo ku mipira 97 aza kuba agira dégagement ishika kuri 7, mu gihe ku rundi ruhande yakoze na interception ishika kuri 1, agira tackle zishika kuri 3, yongera na passe ndavuga ngo passe réussite zabaye ibice 93%, yongera akina na duel zishika kuri 7. Uno mwana Dean Huijsen niyo ko atari amajambo menshi twavuga ko we ubwiwe yamaze gufata ikibanza cy'umbutitire muri equipe de Madrid. Icyo navuga kuri Dean Huijsen azi kugera pression muri we, nicyo kintu cya mbere arusha aba bakinnyi. Azi kugera pression muri we. Uzorabe Dean Huijsen akoze ku mupira, aratekanye, aratuje mu mutwe, ameze neza, nta kibazo na kimwe afise, sivyo? Pression arazi kuyigira nyine, uko yitwara arabizi. Niyo mpamvu mu gukina kwiwe ntababuka mu kwataka, ntababuka mu gusatira, ntababuka mu kudugana umupira, vyose ni pole pole, ni bukebuke. Nabonye ikijanye no kwitera pression ku gasore kitwa Victor Munyozi kinjiye gasubiriye. Nawe kabaye match igira kabiri bagasubiriza. Yego. Agasore kitwa Victor Munyozi wanashima niya gatatu, kuko na Clasico karakinye mu mwanya mutonya. Ariko ntabwo ndigera mbona ubushobozi bwa Munoz, nta nubwo ntabwo ndigera mbona jewe. Afise iki kibazo nyene mvuga cyo kwitera pression muri we mbere yo gukina ibindi bintu byose. Pression ihera muri we. Mugabo kuri Dean Huijsen, ikintu ca mbere afise ni gukontorora pression muri we uko ayitwara. Urukino runyaruka, kwikwega, wewe ntahinduka, aguma muri yaje yiwe kandi nta makosa akora. Ni umwana azi kwikontorora. Yego, arazi kwikontorora, nico kintu ca mbere canamufashije, ndetse kinamufasha gukina mu maje pressing yose. Erega muri iri tegurwa ry'abakinyi, ku muzo w'umumenyereza mushasha, birasaba ko buri mukinyi wese, kugira ushobora kuza gutsindira ikibanza, manza uwo uri, wiyemera icyo uri, uvuga ati: "Jewe uko vyogenda kose mu kibuga, ico umumenyereza cyose yifuza, ubwa mbere na mbere ngende nzi ti je ndi naka, nkwiye kuguma ndi naka, nkora uko ndi jewe." Kuko niwagenda uvuga ati ngiye gushimisha abantu, uriko urumva, ahubwo urashobora no gusanga ugiye no kubadekuraje. Cane. Urazi ikintu kimwe, mwe mwanarize kino kintu: ja muri ekipe ya Real Madrid undabire, canke muri je za Xabi Alonso, binashobotse uca usimbira no muri je za FC Barcelona, nabo nyene bakina je pressing, cyangwa uca uja no muri je za Paris Saint-Germain, nabo nyene. Ufatira aho hatatu hose n'iyindi ekipe wiyumvira ya pressing, ikina je pressing, uze undabire iki kintu: abakinyi bakina neza kenshi ni ba bakinyi abadefanseri baba batekanye batuje, abakinyi bo hagati baba bakina batuje, abasatirizi baba banyaruka. Uranyumvira? Ni ibi bitatu: défenseur bakina batuje, hagati mu kibuga bakina batuje, abasatirizi banyaruka n'abakinyi bo ku mpande banyaruka. Nibo bantu bakora muri izi je pressing. Undabiye umugabo yitwa Raul Asensio, nako Dean Huijsen, uca uja muri Barcelona uraba agakinyi kitwa Pau Cubarsi. Uca uja muri Paris Saint-Germain undabira umugabo yitwa Pacho. William Pacho. Je uzosanga ari zimwe, nuko bideplasa mu bibuga, uzosanga ari hafi bimwe. Abo bose kandi baracari n'abana bakiri bato kuno munsi. Ego. Kandi bose uzosanga amapase batera mu kibuga n'imiburiburi kenshi gashoboka 90% z'amapase batanga ashikira abakinyi bayahaye. Kubera iki? Ntibahababuka. Hanyuma hagati mu kibuga muri izi ekipe uzosanga zifise abakinyi bameze nka Vitinha. Barcelona bafise Pedri Gonzalez, ni wa mukinyi utazobona ariko ariruka hababuka, ayiruka gose hababuka, no. We yakubonye aragushinga ikorosi buke buke atuje. Pedri yavuze ngo: "Je mu byo gukina umupira w'amaguru ndabikina nko kwinezereza." Kwinezereza pole pole, nta Nta bindi bintu uvuga ngo je nishira ko pressure Nta bira biriya. Nta panique. Je mba mbona ndiko ndakina umupira, ari wo munezero wanje, ivyindi vy'inyuma y'ikibu inyuma nivyo ntunabimbaza. Cyane. Ni ukuvuga ni yaje yitonda pole pole ntonto. Hanyuma ikindi, muri Real Madrid uzorabe umukinyi yitwa Jude Bellingham nivyo yakina. Dani Ceballos urabona yuko ku munsi w'ejo muri je pressing yitoye kuruta uwundi mukinyi wese, kubera ko yajewe atuje mu kibuga. No vuga ngo umukinyi yitwa Eduardo Camavinga yo kwitora mwino je ya Xabi Alonso kuruta Ceballos, kuruta Valverde. Urumva yo kwitora kuruta aba bakinyi. Kandi ikigira gatatu, baba bafise umukinyi w'umusatirizi anyaruka. Muri Barcelona bafise umukinyi yitwa Raphinha, simvuga Lamine Yamal. Raphinha, Rafael Diaz Beruli. Bafise Raphinha. Uyu Yamal ni nk'inyongera Barcelona bafise. Nitara yigendere. Ni ukuvuga, ni wa Nitara yibereye ngaho. Ni wa mukinyi akora ikintu kigutungura umwanya wose, bitamusaba ngo yimplike cyane muri match n'aba ba Messi. Yamal n'umu artiste bafise. Umu artiste, ntibigusaba ngo yimplike cyane muri match n'aba baradagira mu gihe byakunda. Yamal aracapa, Raphinha akaja gusiga amarangi. Raphinha niwe asiga amarangi, byose niwe abikora. Muri Paris Saint-Germain bafise uno mukinyi yitwa Khvicha Kvaratskhelia, akaza aragakora, si ntuzamubona kuri scène ngo nk'umukinyi yasumbije abandi, oya. Ni wa mukinyi akina saplisi, nako akina je nyaruka, yitanga mu kibuga, mugabo ntuzomubona mu habitere, ntuzomubona mu bapaseri, niko bameze. Iyi niyo jezi, izi nizo jezi zigezweho muri Real Madrid. Ubu aracyabuze Vinicius, yobikoze ariko arabikora, Kylian Mbappe hari, Rodrygo Goes ntavyo akina. Ubwo rero umukinyi muri Real Madrid baracamubuze kugira ngo buzuze je pressing ikomeye kandi imeze neza. Abakinyi bo ku mpande barahari, Alejandro Balde Barcelona arahari. Kwa Real bafise Fran Garcia. Kwa Real Fran Garcia, urabona ejo yabikinye nubwo atabikinye indi minsi. Niwe yavuze ko mu bakinyi barose amanota menshi muri Real yakinye match niwe wa nziza. mbere canke uwa kabiri. Yarose amanota, banashaka ashika kuri 7 n'igice kimwe. Cyane. Urumva ko ubu yari yaje gukompleta, yaje pressing, mugabo barabuze wa mukinyi umwe yitwa Vinicius Junior kugira ngo aje en action, akore ivyo umukinyi ivyo umukinyi yuzuza aje pressing yarakabaye akora. Ibi biri muri Paris Saint-Germain, biri muri Barcelona, uzobibona n'izindi ekipe zose. Ushake hato.